Dyma y Sesiwn Hyblygrwydd byr. Mae hwn yn un gret i ddewis fel un o'ch arferion dyddiol. Dilynwch fi yn y fideo yma ac ar ôl cwpl o weithiau dwi'n siŵr byddwch chi'n gallu neud o'ch hun heb ddilyn dim byd. Da ni'n mynd i ddechrau wrth ista lawr a croesi'n coesa. Os ydych chi ddim yn gyfforddus o gwbl yn gwneud hyn, byddwch chi ddechrau yn gwneud yr darn cyntaf yma ar gadar yn ista lawr yn gwynebu'r fideo. Ond os ydych chi'n iawn i mynd lawr at y mat a croesi'r coesa, dewch i'r safle yma. Ella fydd hyn yn teimlo'n anghyfforddus i ddechrau. Y mwyaf da ni'n gwneud hyn, y mwyaf da ni'n ista yn yr safle yma yn croesi'n coesa, yr hawsa neith o ddod fel mae amser yn mynd ymlaen. So ista yn meddwl am yr osgo, y posture, yn gwynebu ymlaen, meddwl am linyn yn tynnu y pen i fyny a'r cefn yn hir. Da ni'n mynd yn dwylo ar yn penglinia a canolbwyntio ar anadlu i mewn ac allan tair gwaith. Felly anadlu yn ddyfn i mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg, cau'ch llgada os ydych chi angen. Ag eto. Ymlacio'r sgwydda. A dyna di'r patrwm anadlu da ni eisiau cadw trwy'r ymarfer hyblygrwydd yma. Felly da ni'n mynd i droi wan ar yn 4 a da ni'n mynd i ymestyn cath flin, cath hapus, a da ni'n dechrau o gwylod yr asgwrn cefn, gwthio'r cefn i fyny at y to, pen i lawr, a wedyn fel mae'r anadl yn barod i newid, da ni'n mynd un asgwrn cefn bach ar y tro, gwthio'r frest i mewn i'r mat, codi'r pen i fyny, a mynd o un eithaf i'r llall. Dilynwch eich anadl. Felly fel mae'ch anadl chi'n newid, mae'r ymestyn yn newid. Un arall, ymestyn y cefn, gwthio i fyny at y to. A wedyn y frest yn gwthio lawr at y mat. Da iawn. O fama, da ni'n mynd i fynd i safle y plentyn, neu child's pose. Da ni'n suddo i lawr i'r sodla, ymestyn y breichiau allan, pen i lawr, a da ni'n mynd i aros yn y safle yma am 3 anadl. Felly anadlu i mewn yn ddefn, ac allan yn hir. Ac eto. Un arall. Ac o'r safle yma i safle ci neu downward dog, da ni'n mynd i wthio y cluniau i fyny, coesa mor syth a sy'n gyfforddus, pedlo y sodlau mewn i'r llawr, a da ni just yn mynd i aros fama am un anadl. Da ni'n gwthio y dwylo a'r bysedd i mewn i'r llawr, da ni'n mynd i aros fama am un anadl, pedlo y sodlau i'r llawr nes da chi'n teimlo stretch yn cefn y coesa. A wedyn da ni'n mynd i ddod yn ôl lawr at y mat. A troi rownd i ista. Coesa'n syth os fedrwch chi. Os yn teimlo yn ormod, croeso i chi blygu'r penglinia chydig bach. A da ni'n mynd i blygu ymlaen o'r clunia. Felly gwnewch yn siŵr bod siap y cefn ddim yn newid. Da ni'n plygu o'r clunia, cadw'r cefn yn syth, a plygu ymlaen mor bell a sy'n gyfforddus. Just cofiwch gadw'r cefn na syth, mae'n rest i dal ar agor,
i'r plygu o'r cluniau. Da ni'n mynd i ddal hwn am 3 anadl. Mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Ac am yr anadl ola, croeso chi fynd chydig bach yn bellach. Da ni'n mynd i orffan i fyny ar yn traed, cymwch amser i ddod i fyny. A da ni'n mynd i anadlu i mewn ymestyn i fyny. Ag allan. Anadlu mewn. Ag allan. Un arall. Ag allan. Da iawn. Da ni wedi gweithio ar hyblygrwydd a da ni wedi ymestyn y corff i gyd.